sengathi ngona ngithome ngakini. No, awuzongithi nihlala hlangu kwebukhosini ukuza because this one ibonakala ukuthi ngoba umuntu osivalelako mhlambe singathi kusasa masibuye umntwana lwathi uyaharaziwa sithi masikhambako athathe inrambo azilengelelisa athi no akusizi musi cala sebangibizele identical force uyayazi into njengaleyo athi musi angibasukeli nje sebangibizele yazi thina sithini besicabanga ukuthi yazi umuntu lo uyaphatla uyalo ukuthi uyakuthuka wenzani all those things but inkinga engibona kongaye nje ukuthi udecide ukuthi sekhabo naye kuthi ukuthi akunamuntu okungekwakhe naye ufeel like ukuthi in control now in control so the thing is ukuthi nibhalela ukuthi ni share I proprietary space njengoba indole and ansikude na ukuthi akunakuthi kube ivume elinye libeleni nizama ukuthi because cala nsisi nongabacala baseduze nemaduze uyabona of which angazi sipho angazi but I will try ukukhuluma noMazana ngiyamazi mina una manamba akhe ngiyayifonela idala ngifonela nje akayibani ifona ngisho ingapha ngendlela oyengapha ngizotry ukuthi ngimfonele ke asitshela isitori sakhe umaze lapho ubona ukuza Nami ngiyamazi. no yamazi okay kare komu ngathi sipereka nomuntu omunye ngathi ukhambaza abantu nje umaze lapho mfo okay yeah ay nanje ke sithina si-identical force sidecide ukuthi mhlambe sizokuzama ukuthi sibuye sizokukhuluma nabo kodwa mhlambe nawe ungazama ukuthi ukhulume naye asinike isikhathi mhlambe ke sizoxoxa naye kancane noma ingasiyi ku camera Ngeza mhlambe off camera. That's what we want to do even angisho yasibawa ukuthi no mina ngifuna ukuvela ku camera Njengoba ngithi ngikhamile singiserenkela ngithi ngizokhuluma naye ngokuza ukuthi ngike ngiyamthumela kini azozikhulumela nina kini straight mara nakubhalela njalo ngizakubuya futhi yes sipho futhi sizokuzama ukuthi sifake ubukhosi yabona yeah ngicima kancane ngithi sifikile enkosini isection le konje yini isection lesesi kuphi la ngapha sisekosini ngemthambo thini la khona esize sizokubonana naye udadewethu ngapha sizokuzama ukuthi sikhulume naye mhlambe sizama bahlanganise anosesakhe sibone ukuthi yini into enye mhlambe singayenza ukuthi siba createele ubudlelwane mara nokho into ibangwa la ekhaya ayisingako just nje ukuthi omunye uzibhekela ngale nomunye uzibhekela ngale into esihlala zenzeke emndenini eminingi but ke nangabe mhlambe bathi bayahlukumezana bayalo abalo it's just that ukuthi omunye nomunye ufuna ukuzenzela yabona ukuthi the more nami ngifuna ukudla ngesikhathi sami akusizi ukuthi ngipheke ngoba nginamntwana angina whatever engicabanga ukuthi ngayisupporta lo nomntwana yena upheka at any time ufuna ukuthi ukukhuluma kuyo yo injalo ke si-identical force sidecide ukuthi sizokuthatha sihlanganise nobukhosi bangapha ke buhlale buzokulamula umndeni wala ekhaya ukuthi ukhona ukuhlala ngokuthula kama la mupili uhlelo